เขียนไม่ดีวะไม่ได้ยิน Maharaj, can you hear us? We can't see you. We can only see half the face. Oh, sorry. Okay. Maybe Kaviraj Swami would like to speak first. Good. What do you want to hear? What do you want to hear? You want to hear, this Krishna pastimes, and why Krishna came, and why he doesn't come again, and what? Who's translating? Me, man. It's a pretty good crowd there, huh? So you've been having kirtan already? Yes, already kirtan, already Abhishek. Are the twins there? Yes. They are crying. Where's the other one? Where's the other one? Where is the I can other see one? one. We have many kids here. Mother. Yeah. Can you see? Krishna, Om Agana Timirandasya Gananjana Shalakaya Chak Suramilitanyena Tasmai Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya Mano Bhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Ramayam Swapada Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Namini Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Desa Mancha Papa Trubhya Kripa Sindhu Vyacha Atitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namo. So thank all the people that are there, all the devotees. And please remember that tomorrow is equally, if not more important for us. Lucky Sunni เพราะฉะนั้นมาท่านก็บอกว่าอย่าลืมพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญเหมือนกันของพระพาสนะคะ Because without Prabhupada, we wouldn't. I mean, maybe you Nepalis, you know something about Janmastami, but you wouldn't really know very much about Krishna. Doesn't sound like we're getting any translation. Okay. Oh, you say on it or no? Right? Yeah, we can hear. Yes, You ready over there? Yes, we are ready. So Prabhupada came and taught the whole world about Krishna. Now there's, serious Janmastami devotional festivals all over the world. เพราะฉะนั้นด้วยพระเมตตาของศิลปพันธ์นะคะได้สอนพวกเราทุกคนเกี่ยวกับคริชนาจนวันนี้เนี่ยเรารู้วิธีการรู้ว่าเป็นวันสำคัญของพระกฤษณาก็เลยมาเฉลิมฉลอง Although this year there's no big ones because of this Corona Sura. ว่าปีนี้นะคะเราหลายที่ก็ไม่ได้จัดกันใหญ่มากเนื่องจากโดนผลกระทบจากโคโรนาไวรัส But before Krishna appeared, things were pretty bad under Kamsa's rule. And Brahmins couldn't light the sacrificial fires, and people were it was terrible for everybody. เพราะฉะนั้นก่อนพระกฤษณาจะเสด็จลงมาใช่ไหมคะก็จะมีพวกเหล่ามารเนี่ย
ทำเป็นที่รบกวนกันมากมาย When Krishna appeared, all of a sudden everything became nice. The atmosphere, the fire started up automatically, all kinds of things. แต่หลังจากที่กฤษณะทรงปรากฏใช่ไหมคะสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นทางบรรยากาศสิ่งทุกอย่างก็ธรรมชาติทุกอย่างก็ดีขึ้น But so Krishna, he appeared. He didn't take birth. We say Janma. Janma means birth, but Krishna didn't take birth. ตอนที่พระกฤษณะทรงมาปรากฏใช่ไหมคะแต่กฤษณะเนี่ยทรงไม่ได้เกิดแบบที่เราเข้าใจกันถึงแม้คำว่าจันมาเนี่ยมันจะแปลว่าเกิด Krishna just appears whenever he wants to, wherever he wants to. กฤษณะเนี่ยทรงปรากฏทุกเมื่อใดก็แล้วแต่ที่พระองค์เนี่ยทรงต้องการ Sometimes it seems like he takes birth. Many times he just appears. หลายครั้งนะคะที่พระองค์เนี่ยทรงปรากฏแบบเมื่อใดก็แล้วแต่ที่พระองค์ทรงปรารถนาที่จะปรากฏ Like in the Shringaday, he just was there all of a sudden. เหมือนกับตอนที่ตอนเรื่องราวของนรสิงหเดชก็เหมือนกันนะคะ Raha. No birth, no mother, father. So really Krishna never has a mother and father. But because devotees love Krishna so much, they want to serve him in that way. He becomes a child, takes birth, appears to take birth. ความจริงกฤษณะเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีบิดามารดาด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยพระองค์ทรงมาเพื่อที่จะแสดงลีลาค่ะพระองค์ก็จะมีบิดามารดาด้วย But this Krishna, that's the Swayam Rup, that's the original. Krishna's to Swayam. He's the original. Every other incarnation is coming from Krishna. And when Krishna appears, all the other incarnations are within Krishna. ความจริงนะคะรูปลักษณ์เดิมแท้เนี่ยก็คือกฤษณะใช่ไหมคะรูปลักษณ์อื่นเนี่ยรูปลักษณ์เดิมแท้ของพระองค์ก็คือรูปลักษณ์ของพระกฤษณะสองก่อน So Krishna killed so many demons, but that's not his real work. That's not ultimate reason for coming. กฤษณะเนี่ยทรงสังหารมารหลายตัวเลยใช่ไหมคะอันนั้นด้วยรูปฟอร์มที่เป็นดั้งเดิมของพระองค์ He says, Parityanaya sadhunam, I come to help the sadhus and to annihilate the bad people, the demons. จุดมุ่งหมายที่พระองค์ทรงลงมาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะปกป้องสาวกแล้วก็ทำลายมาร But of course, when he kills the demons, that's pleasing to the devotees. แต่มากกว่าการฆ่าสังหารมารก็คือการที่พระองค์เนี่ยจะทรงให้ความปลื้มปิติสุขกับสาวก But the real thing is to show us, the spiritual world, and hopefully we'll become attracted to want to go there, serve Krishna in that way. แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเห็นถึงโลกทิพย์แล้วก็เข้าใจนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยฟื้นฟูจิตสำนึกที่เป็นทิพย์ Krishna didn't have to come to the material world to get some sense gratification or some nice scenery or anything. He brought his Goloka with him. กฤษณะเนี่ยไม่ได้มาที่โลกวัตถุเพื่อที่จะสนองความสุขอะไรที่เป็นวัตถุใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่พระองค์เนี่ยทรงมาเพื่อที่จะมาให้พวกเราเนี่ยมาเรียกให้พวกเราเนี่ยกลับไปหาพระองค์ So and he demonstrated what a charming personality he is. He's not just some powerful figure that creates and destroys. And he's completely lovable by everyone. พระองค์เนี่ยทรงมีบุคลิกภาพที่เป็นที่น่าดึงดูดมากใช่ไหมคะมีเสน่ห์มากซึ่งใครพบใครเห็นแล้วก็จะตกหลุมรักพระองค์ด้วยกันทั้งนั้น And the Brajvasis, how they love him, that's what he likes the best. They're not, honor, awe, and reverence. They just love him because he's so wonderful. บรรจบาสีใช่ไหมคะก็คือชาวบิดารัก
รักคริชนาไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะคะแค่พวกเขาเนี่ยรักคริชนาโดยไม่มีเงื่อนไข So he wanted us to see that. So he came and exhibited all this Braj Leelas and had it all recorded. แล้วว่าที่น่าลงมา We เนี่ย have so much history of Krishna's activities. เพื่อที่จะแสดงกิจกรรมของพระกฤษณานะคะเพื่อให้พวกเราเนี่ยหลงไหล And we get attracted. We think, well, I'd like to be there. Whatever we'd like to be, a cow or a bird or whatever. But to be with Krishna. ให้เรานะคะมีความรู้สึกที่อยากจะอยู่กับคริชนาแล้วก็อยากจะกลับไปหาพระองค์ Because in Krishna's in the spiritual world, everybody is fully conscious and everyone loves Krishna and everyone's completely happy in their relationship with Krishna. เพราะฉะนั้นโลกทิพย์นะคะเป็นโลกที่มีความสุขก็คือทุกคนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่พิเศษกับคริชนาแล้วก็ความสัมพันธ์นั้นเนี่ยเป็นความสัมพันธ์แบบทิพย์ที่เป็นความสุขที่แท้จริง So that's what we're striving for here, is to make Krishna appear obviously in our hearts and to, chant the holy name everywhere so everybody can see Krishna, and to give the books about Krishna, the Bhagavad Gita, or the Krishna everywhere so that everybody can see Krishna, everybody can associate with Krishna. เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะขอให้ในวันพิเศษแบบนี้นะคะให้คริชนาเนี่ยทรงมาปรากฏในใจของเรานะคะแล้วเราก็พยายามที่จะแจกจ่ายคริชนาเนี่ยให้กับทุกคนโดยการให้หนังสือเกี่ยวกับคริชนาพระกฏกีตาให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย So Srila Prabhupada was so much wanted us to know about Krishna that he wrote the Krishna book very early when he was in America. ศิลปะนะคะอยากจะให้เราเนี่ยรู้เรื่องราวของคริชนามากจนท่านเนี่ยได้เขียนหนังสือพระกฤษณาขึ้นก่อนเลยนะคะเป็นหนังสือแรกๆที่ศิลปะเนี่ยเขียน So it's a very, very important book. เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ When he first started writing it, nobody really knew. They heard a little bit Prabhupada talk about Krishna. They knew that chanting Hare Krishna very much. They didn't know very much about Krishna. There weren't even very many pictures in those days. เพราะฉะนั้นตอนแรกใช่ไหมคะผู้คนเนี่ยก็ยังจะไม่รู้เรื่องราวของคริชนามากใช่ไหมคะพอศิลปะพอเขาเริ่มอ่านหนังสือเนี่ยเขาก็เริ่มรู้แล้วเขาก็เริ่มวาดรูปคริชนาเขาเริ่มสวดมนต์ฮาเรคริชนา So Prabhupada, he wrote out one of the pastimes, I don't know which one, he sent it to Jadharani, artist, and told her, can you paint this? แล้วมีเรื่องมีลีลาหนึ่งที่เสือพงษ์เขียนใช่ไหมคะสาวกก็ได้วาดรูปของลีลานั้นออกมา At the same time, he was dictating the book, but then he wrote out more pastimes and sent them to the different artists, and they were asking so many questions, and Prabhupada was telling them exactly how to paint Krishna and paint the Vrindavan and paint the demons and everybody, the demigods. เพราะฉะนั้นนะคะสาวกในสมัยนั้นเสือพงษ์จะอธิบายอย่างเห็นภาพได้ชัดเจนเลยว่าภาพของคริชนาตอนที่ท่านสังหารมารเป็นยังไงภาพของรารานีภาพของสาวกเป็นยังไงเสือพงษ์จะอธิบายแล้วก็ให้สาวกเนี่ยว่า I think it was Jadharani, but she asked Prabhupada, how did they wear the dhoti in the Goloka? แล้วก็มีคนนึงเนี่ยถามเสือพงษ์ว่าที่โกลกเนี่ยเขาใส่โดตีกันอย่างไร And Prabhupada said, bring me one dhoti, and he put it on all folded, all fancy, and said like this. แล้วก็เสือพงษ์บอกว่าไหนเอาโดตีมาให้ฉันผืนหนึ่งสิแล้วพระพานก็ใส่ให้ดูแล้วก็บอกว่าแบบนี้แหละที่เขาใส่กัน So there's so many letters, and Prabhupada was guiding them. They all said, Prabhupada,
we're not even very good artists. We're very new artists. They were very young, and besides that, we don't know anything about Krishna. How can we paint all this? แต่เสร็จแล้วสาวคนที่จะวาดใช่ไหมคะบอกศิลปะมากครับพอดีพวกเราเนี่ยไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับกฤษณามากเลยแล้วพวกเราก็เป็นนักวาดมือใหม่ด้วยแล้วพวกเราจะวาดได้ดีขนาดนี้ Prabhupada said, just chant Hare Krishna the whole time you're painting, and it'll be fine. เสด็จพระบาทก็จะแนะนำบอกว่าเธอแค่สวดฮาเรกฤษณาไปแล้วก็รูปภาพเนี่ยจะออกมาดีเอง So they're very, very sincere, and they just chanted and chanted and chanted and painted. แล้วก็สาวกก็มีความจริงใจมากนะคะตอนนั้นเขาก็สวดมนต์แล้วก็วาดภาพก็คือภาพก็ออกมาดีจริง And Srila Prabhupada considered those paintings very, very important for the Krishna book. เพราะฉะนั้นเจ้าพระบาทบอกว่าการวาดรูปกฤษณาเนี่ยมีความสำคัญมาก In fact, he had the book ready, but he waited till all the paintings were ready. เพราะฉะนั้นก็มีหนังสือออกมาค่ะแล้วก็มีรูปวาดเนี่ยออกมาเยอะแยะมาก And the first volume had 64 paintings, one for every chapter. เล่มแรกออกมาใช่ไหมคะก็มีภาพวาดเนี่ย64ภาพก็เหมือนกับมีสำหรับทุกบทเลยแต่ละภาพ So, like that. And then he didn't have any money to print the book. แล้วก็หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็คือเกิดขึ้นว่าไม่มีเงินที่จะพิมพ์หนังสือ And George Harrison, the very famous Beatle, he was very friendly with Prabhupada in the movement. แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยก็เจอกับจอร์จแฮร์ริสันที่เป็นนักร้องใช่ไหมคะเขาเนี่ยก็ชอบเซลล์พานมากแล้วก็สนิทกับเซลล์พานมาก And Prabhupada, had always told the devotees, don't ask him for money because, rich people like that, they're always getting everybody asking for money. แล้วก็เซลล์พานก็จะบอกว่าไม่ต้องขอเงินจากเขานะเพราะว่าเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นคนรวยส่วนใหญ่คนส่วนมากเนี่ยก็จะหวังเงินจากเขาอย่างเดียว So then one day he asked Shyamasundar, asked George Harrison to give the money to print this Krishna book. แต่ว่าวันหนึ่งใช่ไหมคะก็เซลล์พานก็ถามชามสุนดาปรูว่าไปขอเงินเขาให้ในการมาพิมพ์หนังสือ And he was thinking of Prabhupada, he might get mad at us. แล้วก็เขาเนี่ยเป็นเหมือนเลขาของเซลล์พาน And Prabhupada said, no, don't worry, just ask him. ใครไปขอนะ So he went to his house and finally he asked him, เซลล์พานให้ชามสุนดาบูไม่ขอแต่ชามสุนดาบูไม่อยากไปขอ and he was thinking maybe he was upset because he didn't answer right away. แต่ว่าชามสุนดาบูเนี่ยไม่ได้ไปขอเลยเพราะว่าเขาอาจจะไม่แฮปปี้ And all of a sudden there was a big lightning, and thunder hit the house, and all the electricity, all the lights, it became completely dark. แล้วก็ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นก็คือเกิดฟ้าผ่านะคะฟ้าผ่ามาที่บ้านเนี่ยทำให้ไฟทุกอย่างเนี่ยดับ So for a few minutes it was completely dark. ไฟก็ดับไปช่วงหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งนะคะมันมืดไปหมด So when the lights came back, he saw a big, big smile, and he said, well, what can I say? He took it as a message from Krishna, and therefore we have the Krishna book. แล้วจากนั้นก็บอกว่าเขาก็บอกว่าอันนี้สงสัยเป็นความต้องการของกฤษณาแล้วพอไฟมาใช่ไหมเขาก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าสงสัยนี่เป็นความต้องการของกฤษณา And it's such a wonderful book. Prabhupada wrote in such a way that it has all the stories of Krishna and all the philosophy all just mixed in together. แล้วก็หลังจากที่หนังสือออกมาก็
เจ้าพระพานก็แฮปปี้มากแล้วก็มีรูปภาพประกอบด้วย And many times ปรัชญาก็ลีลาร่วมกัน devotees found Prabhupada actually just reading that book. He liked it so much. แล้วก็สาวกของเจ้าพระพานนะคะหลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนั้นก็ชอบมาก He said, I want to see what Krishna has written. แล้วก็เจ้าพระพานก็บอกว่าฉันอยากรู้ว่าคริชนาเนี่ยได้เขียนอะไรไปบ้าง I saw when I was living in Los Angeles and Prabhupada was there. He would go in the afternoon in the garden and sometimes only with his servant. So we could look down from the second floor. And he would just have the servant read Krishna book to him. มีครั้งนึงนะคะตอนที่พระพานเนี่ยตอนที่มหาราชเนี่ยอยู่กับเจ้าพระพานที่ลอสแอนเจลิสตอนนั้นเนี่ยพระพานเนี่ยจะออกไปที่สวนแล้วก็จะบอกกับคนที่อยู่ข้างๆว่าแบบว่าเธอช่วยอ่านคริชนาบทให้ฟังหน่อย One time I happened to be in the garden and that was all Prabhupada was just, someone was reading Krishna book and all the devotees were there, not all, but many devotees. And Prabhupada was just listening and he was so happy hearing that Krishna book. แล้วก็ครั้งนึงเนี่ยตอนนั้นมหาราชก็อยู่ด้วยใช่ไหมคะอยู่ในสวนด้วยกันและเสด็จเสด็จพระพานเนี่ยก็ให้สาวกท่านนึงเนี่ยอ่านเล่มพระกฤษณาพออ่านแล้วเนี่ยเสด็จพระพานเนี่ยแฮปปี้มากเลยที่ได้ฟังแล้วแบบมีความสุขมากท่านชื่นชมมาก That night they were reading about Dvivida Gorilla. Prabhupada was laughing. He liked it so much. ก็ท่านคือวันนั้นคืออ่านหนังสือยาวเลยนะหลายชั่วโมงแล้วพระพานก็หัวเราะชอบมากชอบใจมีความสุข So if you want to have association with Prabhupada, very intimate association. If you want to have intimate association with Krishna and Nanda Maharaj and Radharani and all the cowherd boys and all the gopis, then read the Krishna book. ถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งความสัมพันธ์ที่ดีต่อศิลปภาพต่อนันทมาราชต่อสาวกโกปีของคริชนาที่เป็นดาวันเนี่ยให้เราเนี่ยอ่านและศึกษาคริชนาบุตร And since Ram Lakshman Prabhu, did all the work, translating, arranging, publishing, everything, whenever you read the Krishna book in Thai language, and Ram Lakshman gets so much benefit. ด้วยพระเมตตาของรามราชนประภูนะคะทำให้เราเนี่ยมีหนังสือพระกฤษณาในฉบับภาษาไทยเพราะฉะนั้นเราอ่านในฉบับภาษาไทยมากเท่าไหร่เนี่ยทำให้ผู้แปลเนี่ยได้รับผลบุญมากเท่านั้น So you can learn everything you need to know about Krishna and the philosophy of Krishna consciousness. Okay, thank you very much. I know we all want to hear from BVVV Mrishinga Maharaj. So I will leave you now. I will stop talking. I'm going to listen. Thank you เพราะฉะนั้นมาแล้วก็ฝากให้พวกเราทุกคนเนี่ยอ่านและศึกษาหนังสือพระกฤษณานะคะขอบคุณค่ะต่อไปNrsimha Maharaj จะพูดบ้างค่ะ Thank you, Kaviraj Swami Maharaj. I'm happy to hear you. I don't mind if you keep talking. มาแล้วก็บอกว่ามาแล้วดีใจที่กับอาจารย์มาแล้วพูดนะคะแล้วก็ถ้าพูดต่อก็ไม่มีปัญหา Anyway, since you asked Maybe me to, like you, I've been listening to myself so much every day. I'd like to hear from others. Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhu vacha patitanam pavanibhyo vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Rama Hare Hare. Hearing Kaviraj Swami speak about the Krishna book, I remember how Prabhupada describes there in the Krishna book how this book is beneficial for three kinds of people. First of all, it benefits the fully enlightened, self-realized soul. They will take great pleasure in hearing topics of Krishna. เพราะฉะนั้นก็ต่อจากกัวจันมหาราชที่พูดถึงเรื่อง
Krishna book นะคะก็คือบุคคล3ประเภทเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้บุคคลประเภทที่1ก็คือบุคคลผู้รู้แจ้งแห่งตนเวลาที่เขาเนี่ยได้อ่านหรือว่าศึกษาหรือได้ยินเกี่ยวกับลีลาของ Krishna book ใช่ไหมคะเขาจะมีความปลื้มปิติสุข The second kind of person are those who are trying to become perfect, who are endeavoring for self-realization. They will also enjoy hearing. บุคคลประเภทที่2ก็คือบุคคลที่พยายามเพื่อหนทางแห่งการรู้แจ้งแห่งตนใช่ไหมคะบุคคลที่พยายามจะพัฒนาตัวเอง Then ordinary people who are just interested in mundane novels, they will also find pleasure in reading Krishna book, because in the Krishna book there's love stories, there's war stories, there's the crime stories. So every kind of story is there in the Krishna book. แล้วก็ถึงแม้เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปนะคะเวลาเขาได้อ่าน Krishna book เนี่ยเขาก็จะมีความสุขเพราะว่าใน Krishna book เนี่ยมันมีเรื่องราวทุกรูปแบบมีเรื่องของความรักการเมืองการทะเลาะกันการฆาตกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง We want to understand why Krishna comes to this world. Krishna already has the spiritual world. In the spiritual world, everything is full of bliss and knowledge eternally. Why would he come to this place? เพราะฉะนั้นเราอาจจะอยากรู้ว่าทำไม Krishna ถึงมาในสถานที่นี้เพราะว่าความจริงโลกทิพย์เนี่ยมีทุกอย่างใช่ไหมคะมีความสุขมีความปลื้มปิติสุขอย่างดีแต่ทำไม Krishna ถึงมาที่โลกวัตถุนี้ Queen Kunti says that one reason he came here was to relieve the earth of the burden, because so many kings were there, so many Kshatriyas were burdening the earth planet. So Krishna has to come to relieve the earth of the burden. เพราะฉะนั้นสาเหตุหนึ่งนะใช่ไหมคะที่คุณจีมาจะบอกก็คือ Krishna เนี่ยทรงมาเพื่อที่จะทำให้พระแม่ธรณีเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเนื่องจากมันมีกษัตริย์ผู้ที่เป็นอาธรรมเนี่ยเยอะแยะมากมายในการครองราชย์ใช่ไหม Krishna ก็มาจะกำจัดเรา Or she said another reason he could have come was because he wants to give pleasure to the Yadu dynasty, take birth in the Yadu dynasty, and be with his devotees like Vasudeva Baki, who wanted to have him as their son. แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือเพื่อที่จะมาให้ความปลื้มปิติสุขกับราชวงศ์ยาดูใช่ไหมคะเพราะสาวกของพระองค์อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เดวกีคุณพ่อวาสุเดฟอะไรอย่างนี้ But then she said, we think he could have also come just to rejuvenate the process of hearing and chanting, so everyone can remember all the pastimes of the Lord, which he performed when he came here. แล้วก็เพื่อให้พวกเรานะคะสามารถซึมซาบเกี่ยวกับกิจกรรมลีลาของพระองค์นะคะที่ตอนที่ท่านเสด็จลงมาแล้วทำกิจกรรมต่างๆ Yeah, we like to sing songs about Krishna. And so many wonderful songs have been composed describing all the pastimes of Krishna. เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็อยากจะฟังนะคะเพลงเกี่ยวกับ Krishna นะคะมีคนร้องเพลงมากมายเกี่ยวกับ Krishna. He has so many wonderful names describing these different pastimes and describing his relationships with his different devotees. แล้วก็จะมีชื่อนะคะเรื่องราวลีลามากมายกิจกรรมที่พระองค์เนี่ยทรงแสดงกับสาวกของพระองค์ต่างๆ And so many artists, Kaviraj Swami was describing our BBT artists, and even before the BBT, so many other artists have all drawn pictures illustrating the pastimes of Krishna. แล้วก็เหมือนกับที่กาญจนมหาราชบอกนะคะก็มีทีมของ BVT นะคะที่เราจะวาดรูปเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของ Krishna ที่เราจะเห็นได้ในหนังสือ Krishna book. Devotees like to perform dances. I know tonight at Phuket, at the temple at Phuket, the devotees have cultural performances, and maybe some of these dances will be portraying some of the pastimes of Krishna, Krishna holding up the Govardhan hill, or Krishna, Mother Yashoda churning the butter to give nice yogurt to Krishna. แล้ววันนี้นะคะหลายที่เขาก็จะจัด
งานอย่างนี้การแล้วก็มาแล้วก็คิดว่าที่ภูเก็ตนะคะตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะมีการแสดงเต้นเป็นกฤษณาบ้างยกภูเขาโกวารดันบ้างลีลากรเด็กบ้างอะไรอย่างเงี้ย So devotees take pleasure in hearing about Krishna and remembering all of his wonderful activities and pastimes. เพราะฉะนั้นนะคะสาวกเนี่ยก็จะมีความสุขจากการที่ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของกฤษณาแล้วก็จากการที่ได้พูดถึงหรือว่าแสดงลีลาเหล่านี้ต่างๆ So today we're celebrating Krishna's appearance in this world. Krishna doesn't take birth the way we take birth. Krishna just appears in this world. เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราเป็นวันที่เราเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติของพระกฤษณะการประสูติของท่านในโลกนี้ต่างกับการมาเกิดของพวกเรา Just like the sun appears in the morning, we see the sun, and we see the sun and rises in the east, and it moves over the head, it sets in the west. We see the same way Krishna appears in this world. He performs his pastimes, and then he disappears. But he doesn't take birth, and he doesn't die. เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนะคะในเหมือนกับซันกับดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะที่ตอนเช้าเนี่ยจะขึ้นเสร็จก็จะลงไปเพราะฉะนั้นพระองค์ก็เหมือนกันนะคะพอถึงเวลาพระองค์ก็จะมาปรากฏหลังจากนั้นพระองค์ก็จะทรงจาก Just like the sun, it appears and then disappears. The sun doesn't die, it's just not visible. The same way Krishna is not visible. For some time he's visible, then he's not visible. เพราะฉะนั้นในทำนองเดียวกันใช่ไหมคะแต่ไม่ได้หมายความว่าการที่พระอาทิตย์ตกดินแปลว่าพระอาทิตย์ตายไปแต่มันนั่นก็แค่หมายความว่าเราเนี่ยจะไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะคะกฤษณาก็ทรงปรากฏแล้วก็ทรงหายไปแต่นั้นก็ไม่ได้แปลว่าพระองค์เนี่ยทรงดับไปหรือว่าทรงตายไป So Krishna never takes birth. How does he appear? The scriptures describe to us that Krishna appeared in the mind of Vasudeva. Vasudeva was in the prison house of Kamsa. He was a prisoner, and Krishna appeared in his mind. And then from the mind of Vasudeva, he was transferred into the mind of Devaki. And from the mind of Devaki, he entered into the womb of Devaki. เพราะฉะนั้นนะคะการปรากฏของพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงไม่ได้เกิดมาแบบที่เราคิดนะคะแต่ว่าการปรากฏของพระองค์ก็คือตอนแรกเนี่ยพระองค์ทรงปรากฏในความคิดของวาสุเดฟก่อนนะคะแล้วก็จากสมองของวาสุเดฟเนี่ยก็ส่งไปที่เดวกีนะคะไปปรากฏในใจของเดวกีหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปอยู่ในครรภ์ของเดวกี So Krishna appears the 8th child of Vasudeva and Devaki, but at the same time in Gokul, Nanda and Yashoda were there, and Yashoda was also pregnant, and she's going to have a baby. แล้วก็กฤษณาเนี่ยมาในเป็นลูกของเดวกีในบุตรคนที่8นะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ยโชดาเนี่ยก็ตั้งครรภ์ด้วยเช่นเดียวกัน Yashoda and Nanda Maharaj, for a long time, they had no child, but then they remembered one vow they had not performed. They had not done the Dwadasi Vrat. So they performed some tapasya for 1 year of observing Dwadasi Vrat. แล้วคุณแม่ยโชดาเนี่ยก็ถือศีลนะคะถือศีลอดเนี่ยเป็นระยะเวลา1 ปีในวันดวง And then a brahmacharini, an elderly lady who had never married, she came there and she gave blessings to Nandarani, the mother Yashoda, the wife of Nanda Maharaj, and she blessed her that very soon you're going to have a child. แล้วก็มีหญิงสาวพรหมจรรย์นะคะคนหนึ่งเขาก็จะมาแล้วก็จะมาให้พรกับคุณแม่ยโชดานะคะบอกว่าในเร็วๆนี้เนี่ยเธอจะมีบุตรขอให้เธอมีบุตรในเร็วๆนี้ And Nanda Maharaj, then he had a dream, and in his dream he saw a boy, young baby boy, a blue-colored boy, and then he saw also a young girl who
who was a golden color. แล้วก็ท่านก็เห็นนะคะเห็นเด็กเนี่ยในรูปทองแล้วก็ในรูปสีฟ้า So this young boy and young girl, they entered into the womb of Yashoda. มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งและเด็กผู้ชายคนหนึ่งและเด็กทั้งสองคนนี้เนี่ยก็เข้ามาในท้องของคุณแม่ยโชดา In this way, Mother Yashoda was impregnated, and then she gave birth. At the same time, Vasudeva and Devaki had Lord Krishna as their child. At the same time, Yashoda and Nanda Maharaj, their child was also delivered. แล้วก็ตอนนั้นนะคะวาสุเดฟกับเดวกีเนี่ยก็ให้กำเนิดบุตรคนที่8ของตนในขณะเดียวกันคุณแม่ยโชดาก็ให้กำเนิดบุตรธิดาเช่นเดียวกัน Yeah, they both gave birth at midnight, the middle of the night. And it was on a very auspicious day. It was the 8th day in the auspicious month of Bhadra and the dark moon night. Very auspicious time. เป็นเวลาตอนเที่ยงคืนนะคะในวันที่เป็นสิริมงคลมากนะคะพร้อมกันตอนเที่ยงคืน So Vasudeva, he's in prison and his wife has delivered a child but that child has appeared not like a baby, he's appeared in the four-arm form like Narayan. Four-arm form, all decorated with jewels and turban and flower garland, everything decoration, because he wants to, Lord Narayan comes to show Vasudeva and Devaki that he is the Lord and he's come as their child. แล้วก็การปรากฏของพระองค์นะคะพระองค์ก็ทรงปรากฏในรูปของพระวิษณุสีกรใช่ไหมคะซึ่งมีเครื่องประดับทุกสิ่งอย่างอย่างนั้นแล้วก็พระองค์ก็ทรงปรากฏในรูปนั้นต่อหน้าวาสุเดฟแล้วก็เดวกี So they're in the prison house and Kamsa, the king, he'd vowed to kill all the children of Vasudeva and Devaki. แล้วคำสาปนะคะในตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็สังหารบุตรทุกคนนะคะที่เกิดมาจากวาสุเดฟและเดวกี So they have to think how to save the child. So it was arranged, Vasudeva somehow, by the power of Yoga Maya, he could come out of the prison and he could take that child who was Narayan, he took that child over to the home of Nanda Maharaj. แล้วก็อันนั้นก็เป็นแผนการของคำสาปใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นในคืนนั้นเนี่ยก็เกิดอะไรขึ้นก็คือด้วยพลังของพระนางมายาใช่ไหมทำให้กุญแจที่อยู่ในคุกเนี่ยเปิดขึ้นแล้วก็ทำให้ยามที่เฝ้าคุกเนี่ยหลับแล้วก็คุณพ่อก็พาเด็กน้อยไปเปลี่ยนตัว So Nanda Maharaj's wife, Mother Yashoda, she delivered 2 children. One was a boy and one was a girl. So Vasudeva came there and he exchanged the boy, his son, for the girl delivered by Mother Yashoda. แล้วก็คุณแม่ยโสดาเนี่ยให้กำเนิดกับบุตร2 คนนะคะคนหนึ่งผู้ชายแล้วคนหนึ่งผู้หญิงพอวาสุเดฟไปถึงเนี่ยก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเอาลูกผู้หญิงมาแล้วก็เอากฤษณะเนี่ยวางไว้ให้ And he took that child back to Mathura, back to the prison house. He took the girl back. แล้วก็ท่านก็พาผู้หญิงคนนี้นะคะกลับไปที่เด็กผู้หญิงคนนี้นะกลับไปที่มัทุรา And when Kamsa heard the child had been delivered, then Kamsa came to the prison and he immediately grabbed the girl and he tried to kill it. He tried to throw it, smash it against the wall. But the child rose up in the air and revealed the form of a demigod. แล้วก็เหมือนกันนะคะพอคำสาปได้ลูกคนที่8ของว่าเขาคิดว่าได้ของลูกคนที่8ของวาสุเดฟมาเนี่ยเขาก็เลยเอามาเพื่อที่จะฆ่าใช่ไหมแต่ในขณะที่เขาพยายามจะฆ่าเนี่ยปรากฏว่าเด็กจะดิ้นหลุดออกจากมือใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นพระนางดุร์กาในรูปของ8 กร This is the form of Mahamaya or Durga or Kali. These different names are there. ก็เป็นในรูปของพระนาง
ดูรกานะคะหรือเราเรียกกันว่ามหามายาหรือว่ากาลี So this way, Kamsa failed to kill the 8th child who was born to kill him. เพราะฉะนั้นในลักษณะนี้นะคะคำสาปก็ไม่สามารถสังหารบุตรคนที่8ได้ The 8th child had come to the home of Nanda Maharaj, and there he grows up in the company of another wife of Vasudev, Rohini, and she has a son, Balaram. แล้วก็ในลักษณะนั้นนะคะเด็กน้อยคริสนาเนี่ยก็ได้โตขึ้นกับพระบิดาที่ชื่อว่านันดมาราชนะคะแล้วก็ภรรยาอีกคนหนึ่งของวาสุเดฟก็คือโรฮินีนะคะซึ่งมีพี่ชายมีบุตรคนหนึ่งที่เป็นพี่ชายของคริสนาชื่อว่าบาลารา So Vasudeva and Devaki, they performed austerity to get Krishna as their son, but they did not get to enjoy his childhood pastime. วาสุเดฟกับเดวกีใช่ไหมคะได้ทำสมถะอย่างหนักนะคะเพื่อที่จะได้คริสนาเนี่ยมาเป็นบุตรของตนแต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้รับโอกาสในการเลี้ยงดูพระกิษณะ That's only for Nanda Maharaj and Mother Yashoda. They enjoy the nicest part of bringing up the child. When the child's very young, then it's very nice to bring up the child. แล้วก็คุณแม่ยโชดากับนันดามาราชเนี่ยก็ได้ดูแลพระกิษณานะคะจนท่านเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กจนท่านโต Once the child starts to grow a little bit, then it becomes more difficult. The child will start to argue, the child will start to be difficult. But when the child's very young, then the mother and father, they enjoy very much. เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยยังเล็กอยู่ใช่ไหมคะก็จะเป็นการง่ายมากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในการดูแลใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเด็กโตขึ้นเนี่ยเขาจะเริ่มไม่ฟังเขาจะเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองมีความต้องการเป็นของตัวเอง So we know Krishna enjoyed very much with Mother Yashoda. They have the Damodar Leela together, Krishna stealing the butter and Mother Yashoda chasing Krishna. This is all Krishna's pleasure with his great devotees, Mother Yashoda and Nanda Maharaj. เพราะฉะนั้นที่เป็นดาวันก็จะมีลีลาแบบนี้มากมายนะคะลีลาตอนที่พระกฤษณะเนี่ยทรงจะทานเนยที่บ้านของสาวต่างๆแล้วก็จะมีลีลาของราดาดามโดก็คือคุณแม่เนี่ยจะโดนคริชนาจะโดนมัดด้วยโม่ไม้อะไรอย่างนี้ต่างๆ So we want to understand Krishna's birth, how it is not ordinary, it's not like our birth. We're born by our karma, but Krishna's birth is transcendental. เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความแตกต่างนะคะกับการเกิดของเรากับการเกิดของคริชนาการประสูติของคริชนาเนี่ยเป็นทิพย์แต่ของเราเนี่ยเป็นแบบว่าโดนบังคับให้มาเกิด So we take the opportunity of this holy day to hear more and to worship Lord Krishna. เพราะฉะนั้นเราก็ฉวยโอกาสนะคะจากวันพิเศษแบบนี้นะคะจากวันหยุดแบบนี้ก็คือฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของคริชนาเนี่ยมากขึ้นส่วนพระนามของเรา Are there any questions? โอเคใครมีคำถามอะไรไหมคะมีหลายลีลาเช่นแต่ว่าพวกบางคนที่รู้สึกบางคนแล้วเขาจะจับนิทานหนึ่งอันนั้นจะเราเรียกว่าพวกเขาได้ผลประโยชน์Hare Krishna, Hare Krishna. Before the question, Maharaj, because of the time, we like to thanks because we have do something in activity. So we like to thanks Maharaj, Kaviraj Swami Maharaj and Narasimha Maharaj. So we're going to loudly chant to you all so you can hear from the Mayapur. So all the devotees, please chant loudly. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.
So Maharaj, please pass to us to Mayapur so Madhava and Panchatattva can hear our loudly chant in Mayapur, Maharaji and Bali. Kaviraj Swami Maharaj. Oh, okay. Thank you very much. Hare Krishna. Phuket devotees. Yeah, Maharaj, please repeat one more time, Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna. Khop khun krap. Yeah, right. Go. Okay, what's Sundarangi's question? Archana. Yes, Should have got Pataya now. So her question is, she's saying, beginning you said there are 3 classes of people that can benefit from the Krishna book. Question answer होने जा अब हाम्रो कुरा हामीहरु लागू हुन्छ हाम्रो समयले गर्दाखेरि People who are already spiritually enlightened. Janmastami. Can you hear Kaviraj Swami Maharaj? Can you hear the question? No. I can hear. I can't hear it. सुन्नु भएन Yeah, mute गरे sir. हैन unmute हो Okay, Sarat Purnima Mataji's question is, as you said earlier, she's saying that Krishna book, Prabhupada said the Krishna book can be benefited by 3 classes of people. So the people who are already spiritually enlightened, who are on the path, and even the materialistic person. So she's asking that, you know, when we try to go and distribute books or tell something about Krishna, sometimes the materialistic people, they are very envious and they are jealous. How can we relate to that? Will they also get the benefit, even if they become jealous or they become envious, will they also get the benefit? That's her question. Yes, definitely. If they read the Krishna book, they'll get the benefit. Even they're envious of Krishna, that's okay. If they hear about Krishna, they'll get purified. Just like Sishupal was very envious of Krishna, but Sishupal got liberated. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครได้อ่าน Krishna book นะคะไม่ว่าเขาจะชอบหรือเขาไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่ประโยชน์ก็คือเขาจะได้แน่นอนเหมือนกับตัวอย่างของชิชุปาลนะคะ Everyone's envious of Krishna. We're all envious of Krishna. That's why we're here in this material world. จริงทุกคนเนี่ยมีความอิจฉากับคริชนาแม้แต่พวกเราเองก็อิจฉาคริชนาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราถึงมาอยู่ในโลกวัตถุนี้ Krishna's got more money than us. Krishna doesn't grow old. Although he stays here 100 years, he never gets old. He has so many wives and so many children. He enjoys so much. Yeah, we're envious of him. ว่าคริชนาเนี่ยทรงหล่อทรงแบบร่ำรวยกว่าเราเยอะและทรงสง่างามมากถึงแม้พระองค์อยู่ในโลกวัตถุนี้100 ปีก็คงไม่เคยแก่เหมือนกับเราที่เราต้องแก่ไปในวันหนึ่งอะไรนี้ใช่ไหมคะเราก็เลยอิจฉาพระองค์ So it's good. It means if you're envious of Krishna, it means you'll think about Krishna more. We'll envy Krishna. We'll chant his name. We'll say, oh, that Krishna, oh, that Krishna. So we say the name of Krishna, but we say it in not in a devotional way. We'll get some benefit from that. ถึงแม้ว่านะคะคนจะไม่ชอบคริชนาก็แล้วแต่เวลาเขาด่าแล้วเขาเปล่งพระนามอย่างเช่นโอ้คริชนาไม่ดีอย่างงู้นคริชนาไม่ดีแต่เวลาเขาพูดคริชนาเนี่ยเขาก็ได้รับผลประโยชน์อยู่ดี But generally, people who read the book, we said that third class of people, they think it's just stories. They don't believe it's true. They think it's just a story. It's not real. So they think Krishna is not really a person. They think it's just a story, like a fairy tale or some imagination. They don't understand. But still, if they hear about Krishna, if they just hear the pastimes, it's beneficial for them. เพราะฉะนั้นบางคนนะคะก็อาจจะคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องราวที่เล่ามามันไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงซะหน่อยมันไม่ใช่อะไรเขาอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ในขณะที่เขาอ่านไปเนี่ยเขาก็ได้ฟังเกี่ยวกับคริชนาเขาได้อ่านเกี่ยวกับคริชนาอันนั้นก็เป็นประโยชน์ที่เขาเนี่ยได้ไปโดยไม่รู้ตัว The benefit is they'll get the mercy of devotees because they read the book about Krishna. So they become qualified to get the mercy of devotees, and the devotees will explain to them
that actually Krishna is a real person. You can visit the place where Krishna lived, and you can see all the places of Krishna's pastimes. You can see the hill Krishna picked up. You can see the Yamuna river where Krishna used to go and swim. You can see all the cows. You can see everything in relation to Krishna. แล้วด้วยพระเมตตาของสาวกนะคะความจริงปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวไม่จริงอะไรก็ตามเนี่ยความจริงเขาสามารถไปที่อินเดียได้นะคะวินดาว่าในสมัยปัจจุบันเขาจะเห็นได้ว่ามีต้นไม้มีแม่น้ำยมุนาอยู่มีภูเขาบัวเดินอยู่มีทุกสิ่งทุกอย่างมีบัวอยู่ที่คริชนาเคยเลี้ยงอะไรเงี้ยปัจจุบันก็สามารถไปดูได้ Okay. Thank you. Okay, Hare Krishna. Thank you very much. So we hope you have a nice Janmastami there this evening. Very nice to see everyone there. Right. Gauranga. Hare Krishna. Okay, Hare Krishna. Shri Krishna Janmastami ki. Hi. Srila Prabhupada ki. Jai. Gaur Premanande. Hari Hari Bol. Okay. His Holiness BVVNS Swami Maharaj ki. His Holiness Kaviraj Swami Maharaj ki. Jai. Jai. We can see everyone here. Okay, thank you every devotee for joining this. Hello. Hello. Okay, this. Hello. I listen.